Ko non woniri, en waɗi deftere no wi'ee Fannda Duɗal, e ko yewtaynde fii haqqeeji resindirɓe. Ko ɗum woni e mayre. E no jeyaa e ko waɗi sabu men waɗi miiji waɗugol nde, si Alla elti, e ko tawata dewle ɗen no ɗuuɗi, kono sertigal ngal kadi no ɗuuɗi. Awa no jeyaa kadi e ko mi wattani yili, wano ka duɗe no fanɗi fannu, no wi'ee matière janneteeɗo hara ko fii dewgal. Donc, no wa'i wa si tawi ɗum alaa ka janngeede, si naa jannguɗo muutii haa hawtindiroyi ko mooɓi kon, alaa hay nokku fannu gooto, matière hara on ɗon ko fii jommbindirɓe, ko fii dewgal woni ko o haalata. Si on tii janngi non, o hawray ka Qur'aana e ka Alla yamiri yo ɓeynguure danke, e ka Nelaaɗo maaki yo suddiiɓe ɗofto, sifa ɗum. Kono fannu ɗum ɗon, mi tawi alaa, mi miijii si mi wanno ɗum, no gasa ka Alla nafiri ɗum tagu ngun, ko ɗum addanimmi waɗugol ɗum. Alhamdulillahi, wa ko ndee ɗoo waɗetee, min on hari mi jommbaali, ndee ɗoo ko mi wallata nde hari mi jommbaali, kono non tippude e ko mi anndi kon e ko humpitotee ɗon kon, tawi cerle ɗen no ɗuuɗi. Anngal ber wonduɓe ɓen kadi tawa sonjaano e muuɗum. Fuɗɗoode nden e faandaare nden wi'i, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Miɗo yettude Alla siforɗo kamal, mo alaa sonnaajo maraa ɓinngel. Tamo nanndina Alla e nguu tagu mun, ko o Lamɗo seniiɗo e nanndinegol. Yo o juulu o hisna e oogiɗo men, on maakuɗo rerɗini fii resugol. Yo juulu e aali e sahaabiiɓe fow, yo ɓeydan en fow jam e kisal. Ɗun ɗon si gasii miɗo hikka e mun anndinde ko wonmi e fensutugol. Ko nde tawnoo woɓɓe aray ka duɗal, tefa humpitoyoo kala noone dewal. On faama dewal tun sikka gasi, on ronka tefoygol fii ka desal. Ɗun addani buy iwray ka duɗal, tawa anndaa few haqqeeji desal. Sifa ɓen mo ɓe hawti desal a taway no jiɓii humpaa ko ɓe yahani duɗal. Sonjaaji e anngal nantondiral hino tawti e muuɗum fanɗo pinal. Ɗun addi mi faalaa mooɓude ɗoo haqqeeji ko yonta e hella desal. Miɗo ƴetta e oo Qur'aana me'en e ka sunna Nulaaɗo mo jam e kisal. E ko annduɓe maaki e hella desal, ɗii ɗoo tati gaynii yonnoragol. Bela joo kala faamuɗo nde si tawii heɓoyii dewgal waaway jogagol. Kala arɗo duɗal haa faami dewal, yo yooɓine nde ɗoo fii ka desal. En fandike nde kala arɗo duɗal, en innii nde kisa fanda duɗal. Allaahu yo waɗɗe golle me'en wallirɗe Nulaaɗo e hasbitagol. Tamo wi'u e ko paykun wallifanii fii dewle adii o heɓoyde desal. Si ko goonga jaɓen, si wanaa feroɗen, si no jilli suɓen, suuten nafawel. Tamo hawkira nendi e fii gatawol, hoɓu ƴettaa nendi liɓaa gatawol. Kala yiituɗo ella no udditanaa baafal wurtoyde yo rew ka damal. Miɗo moolora Alla e yimɓe ɗiɗo, Allaahu yo wallu ɓe yiita ɗatal. Giɗo kookuɗo faljere wii no jaɓee, maa ɗun gaɲo eɓɓande ombutugol. Miɗo jarni aranɓe ko fuɗɗani en ngol wallifagol fii wallitagol. Toroɗen Allaahu yo yaafo, toroɗen Allaahu yo yaafoyo ɓen, yo arsuku en kadi jokkitagol. Ɓaawo yettugol Alla, juula e Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni ko nde tawnoo woɓɓe aray ka duɗal, jannga haa humpitoo noone dewe ɗen, hara waalay waɗde dewal. Kono ɓe ɲawloto, ɓe yoɓa, ɓe golla ko moƴƴi, kono hakkunde maɓɓe e sonna maɓɓe, maa hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe, hara faamondiral alaa. Wi'ee, oo ɗoo ko jannguɗo nii, ko muutiiɗo nii e Qur'aana, hara tigi tigi nantondiral wondaa e mo o alaa hakkunde makko e mo o resindiri on. Ɗun waɗi, taway no hulɓini sawata tanƴine hara diina kan kaɲun alaa pinal wondigal, hara le ko lislaam on woni ko sinci fii dewgal, ko lislaam haali fii jombindiro. Lislaam kadi haalaa fii jombindiro tun, inni jombindire hatti ɗon. No woodi ko sartiiji e sariyaaji, e droitji ko wi'etee kon haqqeeji, kamɓe wonduɓe ɓen, ko ɓe jonnitindira mo bee jonnita oya. Hin sarti ara non ko ɗi piiji tati ɗi wi'uɗen ɗaa, ɗi anndirɗen non, wano janngirɗen non ka Ar-Risaala, farillaaji dewgal ko ɗi tati. Go'o go'o, yo taw waliyu no woodi, ɗimmitel mun, yo taw hara teŋe no woodi, tammitel mun hara seedeeɓe no woodi. Ɗii ɗoo woni ko lanndaa, e no jeyaa non e ko hulɓinii ko tawata jooni piiji no fawtaa e mun, ɗi tawata wanaa non ɗaɓɓiranoo, bal nii buy haɓɓitoto ɲembay, hara alaa ko nafata. Nde tawnoo kala ko finansuɗaa e dewgal ngal, bimbinde ɲande si goɗɗum manki, o wi'ataa, "Aa, ko ɗaa bonnuɗen ɗi, ɗun ɗon son alaa terte." Aa, ko bonnataa ɗi ɗon kon o anndirta jaka no woodi. Hay si ko seeɗa o faalano ma lanndaade, no gasa a holli mo laawol no lanndore buy. Waɗi damal aranal ngal, damal ɗimmal ngal ko fii humugol dewgal ngal. O inni damal fii humugol dewgal ngal, farlaaɗi ka dewgal go'o ko walii. Anngal okkoowo no tultina ngal. Ɗimmun ɗun bee kadi timma yeru, Nayaɓal diinaaru waɗee teŋugol. Tammun ɗun bee ɗiɗo seedinoyee, tawa ɓen ɗiɗo non ko ɓe junnunɗal. Sifa ɗii ɗoo piiji ko ɗun tefetee, tamo naata e ngol tampintinagol. Sifa ɓee heeferɓe ko addi ka men, ko waɗay ɗun haa buy ronka desal. Farlaaɗi ka timmi ko luttiti kon, hoɗo bee e no aadinorii waɗugol. Ɗun ɗoo ko findintingol tanƴinotooɓe, ɓe yahay nokku goo ɓe janngoya, ɓe tanƴinoo no ɓe yi'irata no waɗee ton non, si waɗiraaka non haray, si ko julɓe waɗi haray sellaali. O annda farlaaɗi ɗin, ko ɗin ɗon lanndetee yo timmine. Kono aada hoɗo kala e aada mun. Waɗi o inni, si ko Fuuta ka men tawaɗaa e kumal, a yi'ay ko labaa jaɓu maanditagol. A yi'ay tun anndaa mawɓe me'en, ko ɓe tedduɓe heewuɓe teddondiral. Wata tewto dariiɗo e harmingol, kala aada o inna jaraa waɗugol. Si tawii no e aada ko harminoyaa, annden no e mun ko dagii waɗugol. Goro ɓoggi e lanɗan fow ɓe wi'ay hino harmi nde ɗun waɗetee e desal. No woodi woɓɓe ɓe innay goro wattaake, ɓoggi wattaake, lanɗan wattaake. Ɗun waɗi tawa ko ko ŋalɗini. Sikkaa ko e awmude o woni haa tawoyaale o nangii soobinagol. Woodi o immoo o yaha, o inna si ɗun ɗon pottinaaka, kanko o tawataake. Hara addugol non mise seeɗa hollugol goro, lanɗan, ɓoggi, ɗun ko ko dagii woni ɗii gimi hikkuɗi ɗoo. Dammolle si saanira ɓoggi taway, ɓe wi'oytaa ɗun hino harminangol. Go'o goo ɓe innay ɓoggol wattaake e ka humugol dewgal. Hara non dammi maa ɗin si ɗi haɓɓiraama ɓoggol, ɓe innataa ɓay ɓoggol waɗaama e majji ɗi harmii ɗi ñaamataake. No anndaa ɗun bonnataa ɗi. Si ko ñiiri defaandi waɗaa lanɗan, si ɓe ɓannana ɗun, ɓe jaɓay nafagol. Sa ɓanni, sa defi, a ɓanni ñiiri, a wi'i tawi lanɗan alaa, kamɓe tigi noddata lanɗan, no holli lanɗan jaka no dagii. Goro on hiɓe yeeyude maale wurin, buy maɓɓe no ƴakkude, na yawagol. Goro on ɓe yeeyay, ɓe ƴakkay, e lanɗan ɗan ɓe naforay, ɓoggi ɗin ɓe humiray, kono ɓe inna ɗin ɗoo si waɗaama e dewgal, ngal harmi. Ɗun waɗi ko huunde ŋalɗinde. Ni si tawii jooɗaama ka haɓɓo desal, hiɓe innude ɗun hino harmina ngal. Ɗun ɗaa on fow ɓe jaɓii no dagii, e ko hatta waɗen non ɗun e desal. Wota goɗɗo fijir ka diina me'en, mo no harmina huunde yo addu dalil. Mo no inna huunde, ɗun ɗoo dagotaako, ɗun ɗoo bonnay, yo addu dalil immorde ka Qur'aana maa ka hadis, ko holli hii ɗun ɗoo no harmi. Sinaa ɗun, haray ko jiiɓutugol diina kan, ko tawata ko huunde hulɓiniinde, no jeyaa e ko wattata goɗɗo keefeero, harmingol ko dagii maa dagingol ko harmi. Waɗi ɓurnaaɗo waɗaano yonaali dalil, bal hollu si taw ɓe arii haɗugol. Innugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ngurndan mun waɗaano ɗun ɗoo, ɗun wanaa dalil. Nde tawnoo no woodi ko woodunoo fewndo maɓɓe, hara alaa fewndo men, no woodi ko woodi fewndo meɗen, hara alaano fewndo maɓɓe. Ɗun waɗi innugol tun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waɗaano huunde, ɗun ɗoo hollaali ko dalil wonde awa nde waɗataake. No heewi sifa ɗin piiji, o inni si tawii le ko goonga no harminoyaa, haɗi woɗɗitoɗen kadi huutoragol. Si tawii ko no selli, goro, lanɗan, ɓoggi, ɗii ɗoo fow no harmi nde waɗetee e desal, haɗi awa wallinen ɗi sera, no wallinirɗen ko harmi kon non. Ɓay beere ka harminanoo yarugol, gila ɗon kadi harmuno huutoragol. Beere no harmi yarugol, non no harmiri jonnirgol nokkuure mun, no harmiri jonnugol oto mun yo adire, no harmiri haa ka lanni, hay hollugol goɗɗo ka makiiru woni, no harmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, huɗaama e telen ka beere ɓe 10 ɓen, si ɓe tuubitaali ko yiite bonnge ɓe naatata. Hadiis on, Ceerno Mama Jang no fillii mo. Ɗun waɗi, mo no ñaama wi'i hino bonna desal, sifa ɗun woni ɗaɓɓito yeddotiral. Memmingol yeddotiral no toŋaa ka kitaabu e sunna selen waɗugol. Hino woodi ko haanoyɗen haɗugol, hara naa ɗun ɓeydoy yurnitagol, an wonɗo wi'ude goro e ɓoggi e lanɗan waɗataake. Kala neɗɗa ko ella mu'un haɗete, kono non ko si taw o jaɓay haɗegol. Allaahu yo huuru mo bee e me'en, kono danda mo ninsude ñande daral. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.